Imaynalla kashankichis? Sumajta akirinku cheqapunichari? Kunan ñawiri coropis sumaj kaj kashan. Sumajta sumajta ruwarinku. Qankunapis chayrayku manchay contento kashani qankunata rikuspa kusisqata. Kunan palabrata qhawarisunchis Hechos 7 t'aqapi 54 chillanimantapacha. Jatun juntapi kamachejkunaqa Estebanpaj parlasqanta uyarispa maytapuni sonqosninkupi phiñarikorqanku. Kirusninkuta karunankukama Estebanrí Espíritu Santowan junt'a karqa. Janaj pachata qhawarispataj Diosta jatun kayninpa k'anchayninta rikorqa. Jesustapis rikullarqataj Diospa pañanpi sayashajta. Estebantaj nerqa: Qhawariychej janaj pachata kichasqata rikushani, Runaj Churintataj Diospa pañanpi sayashajta, nispa. Chantá sinch'ita qhaparispa ninrisninkuta lluphaykorqanku. Tukuyninkutaj ujllata Estebanman correrqanku llajtamanta jawaman orqhospataj rumiswan ch'anqaykorqanku. Chay ch'anqaykunajta p'achasninkuta qhawananpaj saqerqanku uj runa Saulo sutiyojman. Chay jinata ch'anqaykuytawan Estebanqa Diosmanta mañakuspa nerqa: Señor Jesusníy, espirituyta jap'ikapuy, nispa. Qonqorikuspataj sinch'ita qhaparerqa: Señor, ama paykunata juchachaychu kay ruwanankuta, nispa. Chayta niytawantaj wañorqa. Saulopajtaj Estebanta wañuchikorqanku allin kajta. Chay p'unchaykunapi Jerusalenpi iglesiaj contranta ashkha runas oqharikorqanku ñak'arichikunankupaj. Tukuynin creejkunataj ayqekorqanku Judeaman, Samariaman ima. Apostolesñataj qhepakorqanku Jerusalenpi. Khuyakuyniyoj runas Estebanta p'ampamorqanku, paymanta manchayta waqaspa. Saulorí iglesiawan astawan jap'inakusharqa. Tukuchiyta munaspa wasimanta wasi yaykuytawantaj creejkunata jap'irispa qharista warmista ima carcelman wisq'acherqa. Kaykama ñawirisun. Bibliaqa Espíritu Santoman pusawanchis kay evangelio ukhupi runas pikunachus creenku mana paykunaqa yuyayninkutachu qhataj kanku palabrata ñawirispa imaynamantachus juchasninchis pampachasqa karqa Señor Jesucristo yawarninnejta juchayqa pampachasqa chayta entiendey atinku. Ñak'arej kayku jucharayku juchallikorqanchis. Imataj kanqa infiernoman risun chayri? Chayrayku ñoqa manchachikoj kani kunanqa. Señor Jesús wañun crucificasqa, chayta entiendenchejqa Señorpaj ñawpaqenpi graciasta qonchis. Jinapis ñoqa risaj janaj pachaman, ñoqa cheqata chayta yachani. Chay fe kapuwasun chayqa kawsayninchis cambianqa. Kay cristiana kawsayqa mayqenpis kachun uj tiempopi askhata qhatiykacharqanku, askhas wañorqanku, maqasqas. Coreapeqa cristianismo chayaspa qallariyninpi ñak'ariy karqa tukuy tukuy creey atinku Jesuspi tukuy Jesuspi creenku. Palabrata kicharispa cheqatapuni juchallikorqanchis, cheqatapuni sajra ruwarqanchis. Jinapis Jesús wañuspa juchasninchis nata juchasninchisqa pampachasqaña. Sonqonchispiri ninchis ñoqa wañusajpis mana kanchu mana ñoqa infierno ukhumanñachu risaj mana chayqa janaj pachaman chay fe kaspa ñoqanchis kusikunchis uj tiempo jina karqa kunan p'unchaypi graciasta qonchis kay fe kawsayta apaspa. Gobierno Coreamanta saqewayku libertad religionmanta alabanaykupaj takirinaykupaj chayrayku kusisqa kashayku ñawpajta cristianismota qhatiykachaj kanku mana chayta qhawarillatapis atinchischu chay pachamanta runaqa imaynamantataj creerqanku Jesuspiri paykunapis yacharqanku wañunankuta chayrayku tukuy sonqonkuwan paykuna nerqanku Señor Jesús juchasninkuta pampachasqanta kunan p'unchaypi. Mana ima ruwaspa, palabrata ñawirispa, Señor juchasniyta pampachan, pay cruzpi wañun, mana ñuqa juchasapachu kani, jinata palabrata ñawirispa tukuy ñanninta janaj pachaman rinapaj kichasqa kashan. Chayrayku manchay kusisqa kanku. Kanchu kanchu pipis ujllapis waqaj iglesiaman jamuspa? Mana, ñawpajta iglesiaman rispa waqarej kanku Señor Jesús juchasniyta pampachan chaypi creespi creespa runasqa maqasqa takasqa karqanku qhatiykachasqa karqanku. Kunan p'unchaypeqa cristianismo kallpachakun chantapis ñuqanchis jap'inchis chay reconocimiento legalta manaña qhatiykachasunkichu mana pipis maqasonqachischu Cristopi creesqaykichisraykuqa ni pipis carcelman renqachu chayrayku ah kunan samasaj nispa jinata a veces t'ukurinchis cheqatapuni allin tiempopi ñuqanchis tiyashanchis. Ñuqa juch'uymantapacha iglesiaman rej kani, ñuqaqa juchasniymanta perdón mañakoj kani jinata kuraj kasaspa kurajyasaspa tukuy runas juchallikusqankurayku paykuna Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusninta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpaj k'anchayninta mana taripayta atinkuchu niwanchis Bibliapeqa. Jinapis Diosqa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta. Ñuqanchis juchallikurqanchis kanpis, pero Cristo Jesusnejta juchasninchismanta kacharichisqa kanchis. Chayrayku Diosqa niwanchis justos kasqanchista pisimanta pisi pisimanta pisi manaña ñuqanchisqa kay palabrata entiende atinchis manaña juchanchis kanchu. Diospa gracian manchay k'acha kashan maña mana cristianosllachu chantapis waj religiones kunan p'unchaypi allinta palabrata ruwanku chantapis tifrarinku imaynachus kashan kikinta. Palabrapeqa coreanopis kachun inglespis kanchu mayqen rimaypis kachun parlashanku kay palabrata cheqatapuni Señor Jesús wañun juchasninchisrayku ñuqanchis juchasninchisqa pampachasqaña kashan kay cheqaqa ñuqanchis cambiay munanchis kanpis mana atinchischu sut'itapuni juchasninchisqa pampachasqa kashan. Diospaj palabrantaj jinamanta niwanchis chayrayku runa masis ñuqanchisqa Señor Jesús wañun juchasninchisrayku juchasninchista pampachan juchasapaschu kanchis manañachu. Mana creenapaj jina ujqa juchallikun chantapis nisan mana juchayoj kasqanta nisan. Jinata k'acha tiempopi kunan kawsashanchis cheqapuni chari. Ñuqanchis juchallikurqanchis pero paykunaqa ninku manaña juchan kasqanta. A ver mana juchallikuq kaq makiykichis uqhariychis uj iskay kinsa mana jayk'aq juchallikuq. Señor Jesusqa nisqanman jina palabraman jina Señorqa wañuspa cruz patapi tukuy castigota juchasrayku pay jap'in. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykuna Diospa jatun kayninpaj k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Chanta nillantaj qhatejninpi Cristo Jesusnejta niwanchis jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku. Cristo Jesusnejtas Jesucristo juchamanta kacharichiwanchis payqa castigota jap'in juchasninchisrayku jinamanta llimphu saqewanchis chanta redención qowanchis ñuqanchis taripanchis juchasninchis pampachasqa kananta nima ruwaspa qankuna amapis uraychischu mayma ruwaspa ruwakun ñuqa juchasninchis mayllasqa kananpaj entiendenkichischu kayta chayrayku cheqatapuni ñuqanchis juchallikurqanchis jinapis manaña ninchischu juchasapa kasqanchista mana chayqa Señor Jesucristo llawarninta juchasninchis pampachasqa kashan. Imata nisan takiypi? Mana kaytaqa taripanchischu ni qori ni qolqe rayku chayqa chinkarillan. Mana huchaninchista ñuqanchis taripanchischu mana chayqa Señor Santo yawarnin niqta ñuqanchis taripanchis kay redencionta. Señor Jesús huchasninchis rayku payqa wañun. Yawarnin niqtataq Señor Jesuspaq wañuynin niqta tukuy huchasninchis pampachasqaña kasan hinata nisawanchis. Señor kunan p'unchaypi cristianismo chayamuqtin mana hinachu karqa, mana pipis creey atiqchu, mana pi niy atiqchu mana huchayuq kasqanta, pero kunan p'unchaypi tukuy sunquwan ñuqanchis ninchis mana huchayuq kani nispa. Chayrayku niwanchis tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku. Cristo Jesusninta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Kayta yuyayniykichisman churaychis. Tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpaq mana k'anchayninta taripayta atinqankuchu. Señor Jesusqa huchasninchisnejta pay wañun crucificasqa. Diospaq graciannejta Señor Jesús tukuy imata ruwan mana kanchu imapis ruwanapaq huchaninchisqa pampachasqaña. Huchallikurqanchis ñuqanchis t'unasqa kananchis karqa jinapis Señor Jesús hap'in tukuy castiguta huchasninchisrayku. Qankuna mana ima castigutapis hap'inaykichisñachu tiyan tukuy chayqa allinyasqaña kashan. Señorqa kunan qhichwanchis huchamanta nimata mañaspa mana ñuqanchisqa nimata qunanchis ni chunka phisutapis justificasqaña kanchis hinata palabrapi nisawanchis. Kaypi t'ukurispa Señorpaq ñawpaqinpi manchayta gracias qunchis. Jesucristopi kawsaspa iglesia ukhupi huchallikurqanchis pikunachus askhata huchallikunku wakinkuna pisi huchallikunku pastornin paykunata qampata huchayki kanchu ari huchay tiyan nispa Señor Jesús huchasninchisrayku wañun chayrayku tukuy huchas tukuy castigo qampaq kanan karqa Jesucristo pay hap'in huchasniyki pampachasqaña kasan chiqapunichu ari Chaypi creenanchis tiyan. Kay kashan ni cheqatapuni Señor Jesús wañun huchasninchisrayku. Tukuy castigo huchasninchismanta pay hap'in. Entiendenkichischu kayta? Mana qolqeniqtachu ni qoriniqtachu huchasninchisqa pampachasqaña kashan. Diospaj Cordero nejta, yawarnin nejta, ñuqanchis taripanchis redencionta. Chiqatapuni Jesús hamun y ñuqanchis nejtataq pay wañun. Tukuy castiguta, chay tukuy castigo ñuqanchispaq kana karqa pay hap'in. Ñuqanchisqa huchallikunchis, huchallikushallanchispuni pantallanchispuni ñuqanchisqa huchasapas karqanchis, millay huchasapas karqanchis. Hinapi Señor Jesucristo hamun tukuy tukuy castiguta pay hap'in. Ñawpaqta huch'uy kar huch'uy karqani ñuqa waynasniywan kasaspa tatay ima misk'ituta rantiq chayta khuska masisniywan mikhuq kani. Ñuqa sullk'akay sullk'akayniypata mikhuq kani uktawan mikhuq kani. Qankuna manichu kay hina ruwankichis wayqiyki hamun waqan llakikuni kanpis pero mana ancha yuyarispa mikhuq kani tukuy imata wawqipata mikhuq kani wawqiy galletay nispa payqa waqaq chaypi mana allintachu t'ukuriq kani ñuqaqa mikhuyllata mikhuyllata munaq kani tukuy imata mikhuq kani sullk'aytaq waqaq manchay llakisqa kaq kani mana ni ujtawan chayta ruwaqchu kani kunanqa manchay k'acha kani ñawpaqta hermanoyman jaywani niraq mikhusaspa kay kawsayta kawsasaspa wakin kuti takinchis servicio tiyapuwanchis imarayku hinari. Tukuy maldición ñuqanchispaq kanan karqa Señor Jesús ñuqanchis lugarninchispi churakun chayrayku tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq jatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Kaypi Cristo Jesusnejta niwanchis, Jesús juchamanta kacharichiwanchis, qhechuwanchis, chayrayku nimata mañaspa Señor Jesusqa juchaninchista pampachan, manaña juchasapaschu kanchis. Chayrayku, nichu juchasapas kanchis mana juchallikusqanchirayku? Qankuna chawpipi pipis kachun kaypi makiykichis uqhariy mana jayk'aj juchallikuqqa nisinu pipis makin uqhariy atinqachu 20 pachaj kutita askha kutitachá juchallikurqanku. Tukuy castigo chay juchasmanta Jesucristo jap'in castigota juchasninchista jinamanta pampachasqa kasan cheqatapuni. Ñuqanchis taripaspa chay juchanchis pampachasqa kasqanta Señor Jesús wañun crucificasqa juchasninchisrayku juchasninchis jinamanta pampachasqa kasan mana ni qolqe niqtachu ni qori niqtachu chayqa chinkarillan. Diospaq Cordero niqta ñuqanchis taripanchis chay redencionta. Redencionta taripayqa mana ñuqanchis imatapis ruwanchischu mana chayqa Jesús wañun jinamanta juchasninchista pampachan ñuqanchis niqta payqa ñuqanchisrayku wañun chayrayku juchasninchisqa pampachasqaña. Ñuqa castigo jap'inay karqa ñuqa maldicisqa kanay karqa Jesús wañun chay castigo ñuqapaq kanan karqa Señor Jesús jap'in tukuy chayniqta nima ruwaspa qhasillamanta jinamanta juchasninchis pampachasqa kasan amén. Chayrayku chay takiypi nin mana ñuqanchis redencionta taripanchischu ni qori ni qolqe niqta chayqa chinkarillan mana chayqa Señor Jesucristo Santo niqta chay Cordero Santo niqta ñuqanchis redencionta taripanchis. Redención juchamanta kacharichiwanchis. Señor Jesusqa juchasniyta pampachan. Aleluya, khuska takisun. Yawarnin niqta ñuqanchis taripanchis redencionta. Ñuqanchisqa juchallikurqanchis chay maldicionta, chay t'unasqa kanata, ñuqanchispaq chay castigo kanan karqa. Jinapi Señor Jesús hamuspa tukuy castigota juchamanta payqa jap'in. Jinamanta payqa crucificasqa kasan. Señor Jesusqa mana wañuychu juchasrayku, mana chayqa ñuqanchisrayku, ñuqanchispaq juchasninchisrayku wañun. Señor Jesuspaq wañuyninqa tukuy juchasniykichismanta payqa mayllan juchasniykichista kunanqa qankunaqa manaña juchasapachu kankichis, juchallikurqankichis jinapis mana kanchu pipis yanapaqqa juchasapas kanchis, juchallikurqanchis kanpis. Señor Jesucristo wañun juchasninchisrayku jinamanta tukuy juchasninchis pampachasqa kasan. Manaña pecadoreschu kasunman. Chayrayku mana ima ruwaspa sonqonchispi pesachikuspa ñuqa juchallikuni, ñuqa kay saqra imas ruwani, Jesustaq wañun juchasniyrayku jinamanta ñuqanchis salvacionta taripanchis. Mana qori ni qolqe niqtachu kay taripanchis kay redenciontaqa. Mana chayqa Señor Jesucristo niqta, yawarnin niqta taripanchis redencionta. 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 Señor Jesús remisionta qowanchis juchasniyta pampachan khuska khuska jatun jatun yachisunchis llawarninnejta redencionta taripanchis. Qallariyninpi mana yacharqanchischu, ah Señor ñuqa llullakuni, juchasniyta pampachay, saqra imasta ruwani, kakita mikhuni, jinata oraj kanchis. Jina tiempo pasajtin ñuqanchispaj juchallikusqanchisqa Señor Jesús jamun, jinamanta juchasninchista pampachan. Señor Jesús wañun crucificasqa y chay wañuyninnejtaj wañuyninnejta payqa jap'in castiguta mana imata ruwaspa. Señor Jesús tukuy imata ruwarqa, payqa tukuy juchasninchista pampachan, chaymanta qhechuwanchis urqhuwanchis, chayrayku ñuqanchis justos kanchis, jinata palabrapi nin. Cheqatapuni kunan p'unchaypi ashkha runas mana yachankuchu iglesiaman risanku juchasapa kani nisanku, cheqatapuni paykuna mana yachankuchu, cheqatapuni Señor Jesucristo jamun kay jallp'aman y chay juchasraykutaj payqa wañun. Tukuy castigo chay juchasmanta Señor Jesús ñuqanchisnejta payqa jap'in. Chayrayku mana kanchu razón ñuqanchis jap'inanchispaj castigota chay juchasraykuqa. Chayta sut'itapuni yachaspa feyninchis kanqa chay juchasninchis pampachasqa kasqanta janaj pachaman rispa mana manchachikusunchu. Imaynalla kasanki? Arí, pitaq qan kanki? Ah, uj supar kani. Anichu juchayki tiyan? Askha kutita ñuqa juchallikurqani, jinapis Señor Jesús juchasniyta pampachan. Manachu chayta yachanki? Manaña parlananchischu tiyan jinataqa juchasninchis pampachasqaña kasan, jinata qankuna janaj pachaman yaykunaykichis tiyan, entiendenkichischu? Tukuy sonqoykichiswan Señor Jesusqa juchasninchista pampachan chayqa sut'i kasan. Paykuna nichá cheqamantapuni uyarinkuchu. Ni ninripi ni sonqopi manaña juchay kanchu, amapis imata niwaychisñachu. Ñuqa yaykuni millay runas ñuqanchis jina, ñuqanchis neta Señor Jesús wañun, kunan mana ima ch'ampapis kañachu, janaj pachaman yaykusun kanpis. Manchay sonqonchis nanachiwanchis Señor Jesusqa, pay wañun ñuqanchis nejta, jinamanta juchasninchis pampachasqa kasan. Runasqa mana kayta yachaspa, paykuna nisallankupuni juchasapa kasqankuta. Kunan p'unchaypi qankunaj muyuyniykichispipis askha runas tiyan, qankuna juchasapasta jina qhawankichis. Pitaj nin paykunata juchasapa kasqankuta? Señor Jesús juchasninchista pampachanña, mana chaypi creey atispa uqa t'ukurin askha juchasniyta, imataq kanqa janaj pachaman risaj chay? Mana kanchu razón manchachikunanchispaj Señor Jesús cruzpi wañun mana juchayoj kasqanraykuchu, mana chayqa juchasninchis nejta payqa cruzpi wañun. Señor Jesús wañuyninwan wañuyninnejta tukuy juchasninchis pampachasqa kasan, astawan yuraj rit'imantapis yuraj kasan. Cheqapunichari? Redención. Kacharichiwan, kacharichiwan, Señor Jesús juchamanta kacharichiwan. Aleluya. Khuska takisun. Llawarninnejta taripanchis redencionta. Chayrayku Señor Jesuspa wañuynenqa kunan mana imatapis saqenchu juchasninchikmanta tukuy imataña payqa pagan, pay jinata wañun. Amén. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpaj k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku. Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Qhasillamanta payqa cheqan runas ruwawanchis. Makiykichis oqharis mana jayk'aj juchallikoqa mana kanchu pipis cheqapunichari? Kay juchaqa mana allin kasan, chayrayku tukuyman chayan, chayrayku tukuy juchallikorqanku. Cheqatapuni kay ukhupi nichá kanchu pipis mana juchallikojqa. Chunka kutitas, kay chunka kutitas 80 kutita juchallikunku. Chayrayku Dios tukuy runaspaj kachamun churinta Señor Jesusta cruzpi wañuspataj tukuy juchasta tukuy juchas runaspaj juchallikusqankuta payqa llimphuchan, llimphu saqewanchis chayrayku. Amén. Chayrayku mana juchanchisqa pampachasqachu kashan ni qori ni qolqe nejta chayqa chinkarillan. Señor Santo Cordero nejta Jesucristo llawarin nejta ñuqanchis redencionta taripanchis. Señor Jesusqa wañun crucificasqa chay llawarta pay t'akan. Tukuy runas nejta payqa t'akan llawarninta. Ñuqanchisqa maldicisqa kananchis karqa, t'unasqa kananchis karqa, wiñay ninalarwayman rinanchis karqa, pero Señor Jesús juchasninchisrayku wañu, astawan yuraj rit'imatapis qhepakunchis. Cheqatapuni tukuy juchallikusqaykichisqa cheqatapuni qankuna chayta qhelqarinkichis chayqa mana kanchu necesidad chay qhelqareyqa. Señor Jesuspa llawarninta juchasninchis pampachasqa kasan chayrayku Bibliapi niwanchis tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusninta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Ñuqanchis graciasta qonchis ñuqa iglesiaman risqaymanta pacha kakita mikhuj kani runaspa chajranmanta manzanasta mikhuj kani askha kuti juchallikuj kani chayrayku ñuqa nej kani juchasapa kasqayta ñuqa manchachikuj kani jinapis juchasniymanta perdón mañaj kani sapa kuti ñuqa oraspa ñuqaqa juchasniyta pampachay juchasniyta pampachay nej kani chanta jina tiempo pasajtin palabrata ñawirispa Señor Jesusqa jamun juchasmanta qhechunawanpaj Señor Jesusqa wañun cruzpi juchasninchis nejta. Chayrayku tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku. Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqanchirayku qhasillamanta nimata mañaspa payqa ruwan chayta. Kunan paqarinpi jaqay runaspa juchasninta llimphu kasan chaytapis juchasta Señor Jesús pampachan. Cheqatapuni juchasninchista pampachan chay Señor Jesuspi creenchis. Imarayku nin tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusninta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Tukuy juchasninchis llimphuchasqa kasan chayrayku graciasta qoni ñuqa juch'uymantapacha iglesiaman rej kani. Ñuqa juchasniymanta perdón mañakuj kani oraj oraj kani chanta uj tiempo pasqamanta kurajña karqani mana yachanichu jayk'a wataymanchus ñuqa palabrata ñawiriy qallarini tukuy runas juchallikusqankurayku paykuna Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Romanos kinsa 23yojninpi niwanchis juchallikorqanchis mana Señorpa ñawpaqenpi jinapaj kananchispaj jinachu karqanchis pero 24yojninpi niwanchis Señor Jesusqa Señor Jesús wañun juchasninchisrayku llimphu saqewanchis allinyachin juchasninchista Cristo Jesusnata Señorpaj gracianeta qhasillamanta mana imatapis imata ruwanichu nima allin ruwanichu Señor Jesusqa wañun crucificasqa tukuy juchasnirayku payqa wañun. Amén. Chayrayku Señor Jesús wañun juchasniyrayku tukuy juchasniy wiñaypaj wiñayninpaj pampachasqa kasan. Amén. Ñuqanchisqa imaraykutaj alabanchis Señorta cheqatapuni ñuqa infiernoman rinay karqa juchallikorqani qan tukuy juchasniymanta castigota jap'inki nimata nimata mañaspa nimata payqa nimata ni juch'uy juchallatapis saqenchu q'alata juchaninchis pampachan mana ñuqanchis juchasninchis pampachasqachu. Kasan ni qori ni qolqe nejta, chayqa chinkarin. Señor Santo nejta, yawarnin nejta ñuqanchis taripanchis kay redencionta. Ñuqawan khuska chayta takiriyta munankichischu? P'akispa tukuy tukuy sonqosta takirisun. P'akispa tukuy iskayayta chay sonqo ukhupi kashan chayta. Chay sonqo allin sonqo nejta takinchis kay takiyta. Señor Jesuspaj yawarninejta ñuqanchis redencionta taripanchis. Redencionta huchamanta kacharichiwanchis. Señor Jesusqa huchasniyta pampachan. Aleluya. Khuska alabanchis. Yawarninejta taripanchis kay redencionta. Chayrayku kunan kay p'unchaypi parlanchis imaynamantachus huchasninchis pampachasqa kasqanta sapa runapis uj jina kasan wakinkunaqa munayman jamunankuta imaynatachus huchasninku pampachasqa kasqanta. Suyani astawan feyniykichis kananta. Kanchu pipis kaypi willay munaj imaynamantachus huchasnin pampachasqa kasqanta? T'ukurej kani jamunankuta kayman ni pipis jamuntachu. Makiykichis uqhariychis nichu kan pipis? Tukuychu huchasapas kanku? Tukuychu huchasapas kankichis? Imaraykutaq mana makiykichis uqharinkichischu? Manchachikunkichischu manachu kay chimpaman hamunkichis? Allin kayman hamuyqa kasan. Mana ñuqa imatapis ruwanichu Señorpaj gracian nejta huchasniy pampachasqa kasan astawan yuraj rit'imantapis kasan. Tiyan runas makinkuta uqharinku askha t'ukurispa makiykichis apaqaychis. Hamuychis chimpamuychis willariychis imaynamantachus huchasniykichis pampachasqa kasan. Nichu kan pipis?